Governu sei sobu restaurante sira iha tasi-ibun Metiaut to'o Areia Branca, labele halo arrendamentu ba Estadu. Daudaun ne'e governu sobu ona komunidade nia uma iha área tasi-ibun Bebonuk, no sei kontinua sobu loja Seara, no mós restaurante sira ne'ebé la halo arrendamentu ba Estadu iha área tasi-ibun Metiaut to'o Areia Branca nian. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, hato'o deklarasaun ne'e liuhusi programa Meet the Press iha Palásiu Governu, sesta semana ne'e. Ita tama hela ona, ita foin hanoin ona prepara fó avizu para depois ida ida bele prepara. Se planu ne'e ita iha tempu ba to'o Metiaut, ita sei servisu to'o hela. Para ita bele normaliza ita-nia tasi-ibun sira. Para nune'e, ita hotu uza espasu sira-ne'e ho responsabilidade, tenke ba rejistu renda ba Estadu. Labele ita uza tasi-ibun fatin sira-ne'e konforme ita-nia hakarak. Entaun, governu nia direitu atu organiza sidade ne'e, organiza rai ne'e la iha. Ita hotu-hotu iha direitu hotu para ita bele halo restaurante tama to'o tasi laran, ita bele halo ita-nia barraka, kios sira tama to'o estrada laran. Kalen ita tis mai to'o trotoar mós ita labele organiza, governu labele organiza. Entaun, ho ona dekretu-lei ne'e, fó ona hanoin ba ita para hotu-hotu tenke kumpre, tenke hakru'uk ba ita-nia. Ita rasik mak tenke tane lei. Ita mak tenke fó konsiderasaun aas ba lei. Para hotu-hotu ita-nia oan, bei-oan sira mai hodi kumpre. Se lae, ita-nia sidade runguranga hela hanesan ne'e, ita bá Singapura, ita mai ita dehan, ai, ba Singapura ne'e sidade ida boot, ita mehi ida aas liu, mas ita la hatene katak Singapura ne'e tuur-tuur ne'e bele sidade ida hanesan ne'e. Dehan ita terus liu ita ida be, agora daudaun sei atu halo ne'e karik. Ita foin maka uza de'it dekretu-lei ida-ne'e, ita organiza, ita fó hanoin ba malu. Tanba ne'e ita fó hanoin ba malu, ita hotu tenke kumpre. Antes ne'e governu sobu ona komunidade nia uma iha aldeia Fomento 2 no Bebonuk, iha área tasi-ibun, hodi tula sira ba ida-idak nia munisípiu, no balun ba kos iha kapitál Dili. Ekipa kobertura, GMN.